Mi ha preso il porto Ah beh E' che l'ho arrivato Ah si ho superato Ah devo fare il boss Devo fare le bichine Let's go Ba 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 Tripla Grande Deci lì che mi fa il tifo Ancora non ho un fucile da cifo Estrutti Però Merda No Culo Lo visto Stavo facendo il coglione Eh no vabbè No Fuck Fuck Cav Ma l'ho mica visto l'ultimo Cavolo era C'è un gato Ok Non è già Ecco Ma che Mi aveva fregato Ah guardalo al malete Tu ero anche nascoste Oh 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 Sì E' la visione Ma Se andavo di qua cosa che c'era? Dietro c'era il bot Dio No vieni via te Vai qua Vai qua Vai qua Capite Reload C'è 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 Adesso c'è già il boss Anche un bot di colpi C'è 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 Ti spacco Ti spacco Che figo C'è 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 Oh nooo paura porco mi sembra che fa proprio male male ma mi ha one shotato come cazzo è successo sogno di armi non c'ho un cazzo ora che mi ha one shotato ancora o cazzo ma no via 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 es posta di mia mamma mia piccati questo ricaricare perché si spacca piccati no ma prima secondo me è stato un bug non è possibile sicura che se ne prendo uno no granate scopo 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 impossibile prende oh merda oh merda via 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 c'era una granata lì cazzo ha andato no può prendere qua sotto fuck ma l'erba verde oddio iurikiki non ricaricare adesso cazzo no c'ho scarico cadì giù cadì giù è morto si mi bomba le cane cavacca da capo da capo ha cambiato i tasti bastard via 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 schifo madò uh il barile lì un colpo solo passa luego scarico scarico scappa buona sordito oh no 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 mollami mollamimole mollamole macho fcause fàf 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 sopra sopra ci sono le erbe me ne credo si ancora va fà fà no no torna giù Sue super ed Sei aggressivo Oh via Mamma mia Fammi recaricare Ai che sei continuato Custardo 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 E ai faze E che era quella gialla Era qua in giro E io ricchi Oh che culo Eh quello come lo schivo Mannaggia lui Che culo l'ho preso Scalpa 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 Oh no Red the 9 red the 9 Yes Stavo peggio dai Dove solo stare un po' attento Chiolino Eh Da mia La voce Questo è tutto qua No Ya si può andare Sì sono a posto La vita Potenzia mi Allora Via Questo deve prendermi Il cicchino No aspetto con l'altro grigio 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 Any time Eh non vorrei che questa sia già la modalità pro No ma si chiarebbe professional Dopo questa c'è la modalità pro Mi sa che si blocca la modalità pro dopo Spero No aspetto con l'altro grigio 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 Tra l'altro adesso arriva un botto di gente Fatti No aspetto No aspetto Dammi lontano Yes Pensa! Buono! Invincibile! Ho più colpi! Ah, un bel po' della red 9 Sprechiamone un po'! Illuminados! Illuminados! No! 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 Incompete! You take that one! Ok! Teamwork! Ok! Ok! Co... Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Il è escapato Perci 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 no no troppo presto ok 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 oh sei inutile lo sapevo vale ah già segui come lasciarla qua alla fine poi poi viene da solo tra l'altro c'è anche l'altro barino non l'avevo mica visto questo che miseria si vede appena no no sei lava tempo è di un suplex tocca a c'è fort suplex city suplex city i pazienza esli no no so eh ma come? da dove cavolo è sbucato? eh ciao game over meno che ho una granata a culo so ma porca miseria da dove è arrivato sto bastardo e poi devo portarmela dietro in effetti ci sono due lì sopra ne avevo ucciso uno solo prima oh Sembrano Cosa? Oh, c'est calmo Follow me Vieni qua, non so mai Mi frega ancora Devo nasconderla Mi sparano Eh, porca miseria Vado un bastard Ma ce l'ho da curarla È morto Eh, morto Eh, rososparo Vieni qua, vieni qua, vieni qua Ok No, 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 muovici Cazzo arrivano Bastardo Dai, distrailo un po', eh Yes È morto così Questa fine Questo? Sono dimenticato No, devo azionare il coso Follow me Canone Fire No, mi sono c'era dietro anche il biavo ah si c'è antisommossa posso prendere si dai la valigetta no dai la valigetta grande mi sa thank you what are you buying is that all thank you thank you come back any time leon where's your current location we decided to lay low in a castle but it looks like it was a bad move meaning well it appears that this castle's also connected with the los illuminados must not get many visitors here cuz they're giving me one hell of a welcome sounds bad i have an idea leon i need you to what repeat hunnigan great just my luck how does it work speed run Spada a su, spada a giù Miseria, casino Ca miseria Via da lì Eh ma lo sa Anch'io quella Idiota, è ovvio che gli fa male anche a lei Non è vero l'ho fatto apposta Devo vederla bruciare Mátalo Mátalo Via via Oh mamma mia Mi son preso da solo Cazzo No Scappa, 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 scappa Ah no, l'ho one shotata No, il calciune Schifo che sta facendo Va Vada di platino Scappa, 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 scappa Scappa Ha preso la vita, si Certo Aura Come is here Cazzo Già si pure lo schifo in faccia Questo Ci provate Ecco lo sapevo E' subito Mord Ti fuori tu? Alì Cazzo Cazzo Devo usarlo Alla Poi LEON! LUIS! E've got something for you guys. Idiotato. What? Oh, shit! I must have dropped it when I was running away from them. Dropped what? A drug that'll stop your compulsions. Nel remix secondo me fanno anche una parte che usi lui Sarebbe Perchè hanno scienziato Tu quello che scappa Fa sempre morire Di siete Ucciso Capisco se muore Sono velo No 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 mi mangia Sono morto Velo Ok Asplody Oh Passare Merda Fa la tattica Infatti Però sta grande Sta Ma c'è lo schifo Via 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 andiamo via Ma c'è l'ho Conosce Salazar? Mi sentirei rire C'era qualcosa con il squibber? Allora è più avanti Ramon? Grazie Castellan a questa magnifica architettura. Mi sono stato honore con la potenza prodigiosa del grande signor Saddler. Mi sono aspettato a te, miei ragazzi. No grazie, bro. Mi, mi. Abbiamo un pezziato. Se ti preoccupi per la vostra benedizione, mi suggerisco che ti sorprendenti a te e semplicemente... become a nostra costa. O che, mister Scott, puoi dare la bambina perché non sei una pezziato, mi spiegazione. Potrei morire. Non mi sono mai tornato a uno di loro. Non mi sono mai tornato a tutti. Non mi sono mai tornato a un po' di loro. Hai fatto bene. Siamo trovare una cura. Non ti preoccupare, non ti preoccupare. sa che salvo qua poi c'era mi ricordo eccolo lì bravo eh sapevo che c'era gli altri due non mi ricordo più dove sono salvo eh vado adormir non pocchi rai da a rè ah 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 spese si dai fai cola non ho le date mi sa che sacca adesso io qui si siero in persona no dios sta jugando a juego de la ue juez non ho nessuno niente dai stacco e continuo magari sabato sabato dai vediamo qui chi c'è soliti bot vabbè buonanotte per chi c'è